Bien, vamos a empezar a transmitir en vivo uno de los ensayos del Colegio 2000, apoyando la candidatura de la tía Mari. Hola. Yanita Reyes. Yanita, estás en vivo, estás en vivo. Hola, linda gente de Tarapacá, estamos aquí con todos los amigos 2000 apoyando a la tía Mari. Bien, vamos a empezar la transmisión en vivo. Vemos a Clint. Estamos transmitiendo en vivo. Hola, buenos días a toda la gente linda que está conectándose a través del Facebook. Claro que sí, estamos en nuestra página oficial en esta mañana, en este ensayo. Claro que sí, bienvenidos a todos nuestros amigos que están con nosotros y por supuesto, hoy estamos con la tía Mari, porque se hace y se hace sí o sí. Ya lo saben que este 2 de octubre marquemos las 4A de Alianza para el Progreso. Bienvenidos a los ensayos hoy en esta mañana.
porque nosotros también apoyamos a la tía Mari.
Porque con la tía Mari se hace y se hace. Sí o sí.
pequeño estudiante de la primera guitarra. Vamos la Linky Marca, desde Chota, Cajamarca. Estamos en un gran ensayo que vamos a tener nosotros, una pequeña gira, nos vamos rumbo para Ayacucho, Huamanga, obviamente la gente del público nos espera, y hoy, en esta mañana, en esta grandiosa activación de nuestros amigos de Alianza para el Progreso, juntamente con la tía Mari, porque se hace sí o sí. Estamos aquí en el patio del Sonido 2000 de Tarapoto, donde cual los muchachos están haciendo un pequeño ensayo el día de hoy, y por supuesto en esta transmisión en vivo, y todo el Perú que se conecta a través de nuestra página oficial. Muchas gracias, fuerte aplauso para la tía Mari. ¡Epa! Gracias. Vamos a continuar, ¿sí? Vamos a continuar con el ensayo Clint Tulio. Ahí estamos. En el legado que continúa, por supuesto, también justamente estamos con Clint Tulio. Saludamos también. Ahí está, saludamos a todo el público de nuestras redes sociales. ¿Alguien? Bueno, invitarles, ¿no?, que vamos a hacer este 19 de octubre, que vamos a estar acá con la gente de la banda de Chiclayo. Acá estar presentando la patrona, cierre de patrona, acá con nuestros amigos del Lobo. Así que Sonido 2000 está este 19 de octubre acá en el local del Lobo. El 24 también vamos a estar en cierre de campaña de tía Mari. Así es. El 24, el 2 de febrero, ¿no? Estaremos con la gente acá de Tarapoto. Así que regresamos con todo. En este cierre de campaña, ya lo saben, el 24, mis queridos amigos, estamos en el cierre de campaña de la tía Mari, Alianza para el Progreso, el 2 de febrero, en la banda de Chilcayo. Así están cordialmente invitados todos a participar, y por supuesto que va a ser un lleno total, ya lo saben. ¿Ah? Vamos, maestros, cuando quieran, seguimos con el ensayo. Este tema con mucho cariño para todos los presentes acá, un tema icónico de la tercera peruana.
Pocas historias son más bonitas que vidas, se hace y se hace, sí, sí. Mi cariñito, me siento feliz de estar siempre junto a ti. No me digas nada lejos de ti. No quiero tristeza ni dolor. Ay, mi cariñito, no digas siempre.